qu'elle était jolie, la petite chèvre de Monsieur Seguin. Elle avait de doux yeux, une petite barbiche, des sabots noirs et brillants, des cornes rayées et de longs poils blancs qui formaient un beau manteau. Elle était docile. Elle se laissait traire, sans bouger, sans mettre son pied dans le seau. Un amour de petite chèvre. Derrière sa maison, Monsieur Seguin avait un pré entouré de fleurs. Il avait attaché la chèvre à un pieu au plus bel endroit du pré. Et il lui laissait beaucoup de cordes. Mais un jour, en regardant la montagne, elle a pensé qu'on devait être bien là-haut et que ce serait agréable de courir dans l'herbe de la montagne, dans la forêt, sans cette corde qui lui blessait le cou. À partir de ce moment, l'herbe du pré lui a paru fade, sans goût. Elle a maigri, son lait est devenu rare. C'était triste de la voir tirer toute la journée sur sa corde, la tête tournée vers la montagne. Elle avait l'air triste. Monsieur Seguin a remarqué que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas quoi. Un matin, alors qu'il finissait de prendre son lait, elle s'est tournée vers lui avec tristesse. Il a alors compris qu'elle voulait aller dans la montagne. Il s'est exclamé « Ah, mon Dieu, Blanquette, tu veux me quitter ?» Il lui a proposé d'allonger la corde, mais elle ne voulait pas. Il a compris qu'elle souhaitait la liberté de la montagne. Monsieur Seguin lui a rappelé qu'il y avait le loup dans la montagne. Et il lui a demandé ce qu'elle ferait quand il viendrait. La chèvre pensait pouvoir se défendre avec ses cornes. Il lui a expliqué que le loup se moquait bien de ses cornes et qu'il avait déjà mangé des chèvres plus fortes qu'elle, comme par exemple la vieille Renaude, qui s'était battue toute la nuit pour être mangée le matin par le loup. Malgré tout, Blanquette voulait aller dans la montagne. Désespéré, Monsieur Seguin a décidé de l'enfermer dans l'étable pour la protéger. Mais il a oublié la fenêtre. Et à peine a-t-il eu le dos tourné que la petite chèvre s'est échappée. Arrivée dans la montagne, elle était ravie. Les vieux sapins n'avaient jamais vu quelque chose d'aussi joli. Les châtaigniers se sont penchés pour la caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or se sont ouverts sur son passage et ont répandu leur parfum. Toute la montagne lui a fait une grande fête. Plus de cordes, plus de pieux. Rien ne l'empêchait de manger comme elle le souhaitait. Et quelle herbe délicieuse, fine, composée de 1000 plantes. Et les fleurs, toute une forêt de fleurs sauvages. La chèvre blanche s'est roulée dans l'herbe et a descendu les pentes avec joie. Puis, elle s'est arrêtée et a vu en bas, dans la plaine, la maison de Monsieur Seguin, avec le pré derrière. Cela l'a fait rire. Elle a pensé que c'est petit. Soudain, le vent s'est levé. La montagne est devenue violette. C'était le soir. En bas, le pré de Monsieur Seguin a disparu dans le brouillard, et on ne voyait plus que le toit de la maison, avec un peu de fumée. Un oiseau l'a frôlé en passant. Elle a sursauté. Puis, un hurlement
a retenti dans la montagne. Elle a pensé au loup. Au même moment, une trompe a sonné au loin dans la vallée. C'était Monsieur Seguin qui l'appelait. Blanquette a eu envie de rentrer, mais, en se rappelant le pieu, la corde, la haie du pré, elle s'est dit qu'elle ne pourrait plus vivre ainsi, et elle a préféré rester. Elle a entendu derrière elle un bruit de feuilles. En se retournant, elle a vu dans l'ombre 2 oreilles courtes et 2 yeux brillants. C'était le loup. Énorme et immobile, il la regardait. Blanquette s'est sentie perdue. Un instant, en se rappelant l'histoire de la vieille Renaude, elle a pensé qu'il valait mieux se laisser manger tout de suite. Puis, elle a changé d'avis et s'est mise en position de défense. La tête basse et les cornes en avant, comme la brave chèvre de Monsieur Seguin qu'elle était. Elle voulait voir si elle pouvait tenir aussi longtemps que Renaude. Le loup s'est avancé et les petites cornes sont entrées en action. Ah, la brave petite chèvre! Plus de 10 fois, elle a fait reculer le loup. De temps en temps, elle cueillait un brin de son herbe préférée, puis retournait au combat, la bouche pleine. Cela a duré toute la nuit. Par moments, la chèvre regardait les étoiles dans le ciel et se disait « Oh, pourvu que je tienne jusqu'à l'aube !» Les étoiles se sont éteintes une à une. Blanquette a redoublé d'efforts. Le loup aussi. Le chant du coq est monté d'une ferme. « Enfin !» a dit la pauvre bête, qui n'attendait plus que le jour pour mourir. Et elle s'est allongée par terre, épuisée. Alors, le loup s'est jeté sur la petite chèvre et l'a mangée.